Pawlpi sunga thu um mi khempeuh, Pasian tanu tapa khempeuh, lungdam hong ko ing ei, hong nohsiat ing ei. Hih lai-ah i lesson kikum kik ni in ah, Sin in the Church ci-in, pawl sungah mawhna, pawl sunga, pawlpi sunga om mawhna cih thulu hi ei. In Paul in a genteh bang a gen nuam hiam? En suk le hang maw. I PowerPoint pen pawlkhat Mangkam in, pawlkhat ei lai in a thupi deuh teng ci ning in ah, memory verse khawng bel Mangkam in koih mai hang in, masa in ah thungetna khat nei ni aw. Kote hong bawlpa Pasian, nangma thupha hi. Ka damna uh nangma thupha hi. Ka nuntakna uh nangma nong piak hi. Ka dam tantan uh nangma thu gen ding ka hih manun na Kha Siangtho in hong ompih in, huih lakah online ah nangmah in thupha hong piaksak inla, za ngai mi khempeuhte in phattuamna ka ngah nading hong hisak in. Topa Jesu min suan kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Aw, ya. Na en uh leh i kam ngah pen Korintu masa lian 6, a neu 19 le 20. Note pumpi in a siangtho Pasian biakinnpi hi lo ahi hiam? Note sungah a om biakinnpi, Pasian Kha Siangtho biakinnpi na hi uh hi. Note in Pasian kiang pan na ngah hi lo hiam? No a na pumpi uh na ngah hi loin man tawh kilei zo hi. Tua manin na pumpi uh ah Pasian na phat un cih ahi ve. A gen nop bang hi ding hiam maw? Na pumpi uh no a hi lo, man tawh kilei zo hi, hong cih nopna ah, hih a lim sungah en leng zong pumpi a hi lo ahih leh i ut banga ka ut le si ning, ka ut le cina ning te hi lo. Nang tawh kei tawh kisai lo ahi a. Hih in khiatna nei, a lesson bukpi i huam hi in ah, tua manin na pumpi na ngah hi lo, na duh bang mawk ne kei aw, Pasian in ne in a cihte ne inla, na ut bang kampau kei aw, Pasian in thu hoih thupha kampau inla, na ut bang mawk sep kei aw, ahi dia. Tua manin i pumpi a hi lo a, man tawh kilei zo hi lel, Topa Jesu si in hong leikhiatsa hi cih thu hi. In tua lakah i sin dingah, hih lai-ah Paul uh lai-at i simte maw, Korintu masa a lian 1 pan kipan sin le hang, pawlpi, Korintu pawlpi a buaina deuh pen nu le pa vai. In Leviticus sungah zong, Siampi Laibu sungah maw, Joseph tangthu kigelh in ah, tua Joseph pen tangval mel hoih mahmah khat hi in, a pi Potiphar, Pharaoh kumpipa zi in lungkhawm dinga a na sapteh Joseph in a kammal ah, ka Pasian tawh, ka Pasian tungah bang hangin mawhna bawl ing ka hiam, ci-in na gen in ah nial in, a pi in a puan a kaihte a puan paikhia, kaikhia in tai hi, cih thu hi. Hih lai-ah nu le pa mawhna limgen mahmah in, mawhna khempeuh kibang hi e, ahi zongin a uang diakin nu le pa mawhna uang gen mahmah in ah, nu le pa mawhna hangin ah Korintu khua buai mahmah. Tate mi gensiatna, huaihamna cihte nakpi in uang gen a. Ahi hang hih Korintu khua pawlpi i thu i sin ciangin, tu laitaka i pawlpi mite, tu laitaka Seven Day te, Adventist te nuntak zia, ahih zia. Ci ni maw, Sunday ni-a bang hiam cih leh, mawhna lian penpen, mawhna liante, a kihhuai mawhnate cih khong kum i pumpi, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday cih, a banban a sin ni maw. Tun a masa in ah Sunday ni sin ding hi leng, pawlpi sunga mawhna, pawl sunga biakna, pawlpi sunga mawhna a cih thulu ah Sunday ni ah en le hang maw. Korintu masa lian 5 neu 2 ah, na pawlpi sunga mawhna pen a taktaka na paihkhiat ding uh hi napi, tua banga mi gamtate, a hoih lote na hepkhiat ding uh, na paihkhiat ding uh hi napi, na paihkhiat sang sik un na kisak theihpih zen uh hi, na dah sang sik un na nuam uh hi ci ahi ve. Hih pen banga en ni maw. En Korintu pawlpite sunga lawkite lak nangawn ah a om ngei lo a zumhuai mawhna a om hi ci ahi ve. Korintu masa lian 5 neu 1 ah gen le, a pa zi a tenpih, a pa zi a sut ci. Tua hun lai-in a nu, a pianna nu bel hi lian lo ding le kilawm in, a pa in zi nih nei in tua a pa ama pianna nu lo pen, Jakob zong Reuben aina, a zi neute tawh le, Leah i nasemnu aina tua tawh, Rachel i nasemnu hi zam ta ta na mawh zen ahi ve Reuben zong maw. Israel-te hun lai zong tua zah in na na sia in ah, hih Korintu khua ciangin zong tua bangmah in lawkite sunga a om ngei lo cih maw, a zumhuai mawhna in tua bang pawlpi sung buaina pen thuneu hi het lo ahi hang maw. Pawlpite in dahpih dek lo, dahpih loin kisialhpih zawsop lai ta zen uh. A pa zi sutin a tenpih om napi in, tuate hawlkhia lian dingin a hih ding sang sikun ki-angtanpih zen uh hi ci ahi ve. Tua mana milim bia, dawi bia mi tampi tawh a kigawmkhopna pawlpi ahi. Tun zong ei Seven Day te biakna tuamtuam pana kikaikhawm i hih mana pawlkhat bangin, a tuamtuam, Seven Day te sunga a om ngei lo 1963 kuma kei bang a ka khitui phum ci ni, 62 kuma thu za in tua kum pan kipan 70 ciangciang bangmah a kiza lo pen tun Seven Day sungah thu tampi tak pawl dang pana i kaihkhop maw, Egypt savel i ci dia. A sia hi lo napi in cikmah huna Seven Day sunga a kizang lo na tampi tak Seven Day sunga lut ta. Tulai khangthakte in na theih loh uh hang maw. In tua manin hih dawi bia mi tampi takte zong, tua Christian hong suahteh, Compromise Church cia Constantine kumpipa tapidaw hong suah khit a, AD 321 kum March kha ni 7 ni pana, pawlpi Pergamos pawlpi a nit zia lian tun zong Korintu khua pawlpite tua bang lian a upna tuamtuam pana kikaikhawm in Christian hi pong in, a nuntakna uh dawi biate nuntakna mah deih kik uh. Tua bangmah in tu laitaka Seven Day te zong a min Seven Day hi pong mawk in hong lut ma a tat dan mah hong lutpih in, gentehna in, hong lut khiat ma a omna uh a pawlpite neih dan mah hialah nei ni cih ahi zongin, lasak dan ahi zongin, tawn dan, lam dante a vekpi a ahi thei teng, a neihsa uh, hong paikhiatna uh, lawki ahih leh long lawki background tawh, sia lo dingpi a hoih ahi ve cih tawh hong guan uh tampi tak om in, tua bangmah in milim bia tampi tak tawh kigawm pawlpi hi a, tua manin a lungsim uh siatna phamawh sa lo uh ahih manin gamta sia in hong gamta tham lo a, Lai Siangtho in a gente thusim lo, Lai Siangtho in Leviticus 18 a neu giat ah a nu a pate zite in, a nu a pa zite, a nu tawh maw cihte, ahih kei leh sanggamnu tawh ahi zongin a tuamtuam, innsung siatna a ninhuai tampite poi hong sa lo uh hi. Mawhna hi, hoih lo hi cih thei uh hi leh bel bang hangin mawh ding uh hiam? Korintu masa lian 5 neu 6 ah maw, i innkuan sung nuntakna in pawlpi a sukha na, nak sukha mahmah maw, innkuan sunga a ki-uk khol lo tate biakinn sungah hong tai pah phangphang, innkuan sunga kisai lote in pawl sungah zong buai mahmah cih. Innkuan sunga i nuntakna lian in pawlpi sung sukha lua ahih manin, tua manin innkuan sunga a nu, a pa zi peuh a mawhpih a, a pa zi peuh a sut mite pen pawl sungah mihau pen peuh, mipil pen peuh, makaite peuh hong hi lai in thunei in kigen thei lo in, tuate i pawl sungah, Seven Day sungah om mahmah ta. Upa semin a khantona sem cih khawng, kikhek thei lo cih khawng, khek ding cianga ana huai cih khawng, a tuamtuamin, amau kha neihna hi lo zaw loin a leitung vai ana na tawh, tua banga i pawl sung a nin mahmah, tam mahmah ta maw. Pawlpi mawhna tawh kipawl a, mawhna a bawl tam peuhmah ta ahih manin, hih Sunday ni-a i sinna tungtawnin, Pasian deih bang nuntakna hi nawn lo, Korintu khuate a sin zong hi lo in ah, nang le kei in ei a ding a tu laitaka i dinmun hi. Hih takah pawlpi sungah mawhna, tua bang mawhna tawh vantung tung het lo ding i hih mana, Topa in hong haih siang, hong haih siang na hi ci ni maw. Monday ni in ah, mawhna a kihhuai zia, Korintu a lian 5, masa a lian 5 neu 13 ah, Pasian in a pualamte thu khen ding hi. Tua manin, no laka a hoih lote lawnkhia un, khenkhia un, censure pia un, disfellowship pia un, cih hi. Hih lai-ah note lakah lawkite sung nangawnah a om lo mawhna a om hi ci-in hong kigen hi. A pa a zi a tenpih om hi cih maw. Dena Sunday ni-a zong gen, Monday ni-a zong gen in pawlpi kisiat loh nadingin, thu kikhen pah ding hi. Bangci bangin thu kikhen ding hiam, bangci bangin thu kikhen ding hiam cih. Hih lai-ah na en leu cin Kalote masa, Korintu masa lian 5 a neu 3, 11 le a 5 a neu 2te a maw. Tua bang mipa a kisiat nadingin Satan sut sungah na pia un. Thu a mang lo mi pen pawl sung pana hepkhiat ding hi. Kawlte in ah, nga poma takong ciong tali lungpiat a cih dana khat hanga mi khempeuh a siat ding pen phal lo. Tua a siapa zong Satan khut ah na piak nadingun kong gen hi a cih hanga Satan khut ah pia cihte si hen cih hi lo. A nuai-ah sim lehang tua bang hileh nuntak lawh, nuntak lawh zaw kha ding hi ci lai maw? Numei tawh mawhnate, huaihamnate, milim biakte, zukhamnate, mi neihsa sutte, na kikholhpih kei unla, an zong nekpih kei un ci maw? Hih lai-ah numei tawh mawhte, huaihamte, milim biate, zukhamte, mi neihsa a sutte, hihte pen Pasian deih loh gamtatna vive hi a, i pawl sungah a om lo ding na hi. Milim bia, huaiham, zukham, tuate khempeuh pen na na kikholhpih kei un, an zong na nekpih kei un cih ahi ve. In tua ciang na hawlkhia unla, Satan khut ah na ap un, muhdah man maw? Hi lo in ah, hih lai-ah bang hang hiam cih leh amah in Satan hakkol nuai-ah om ding mah a teel hi ci lai maw? Teel ahih mana tua banga Satan kol sungah na pia mai un a ci hi zaw hi. Tua manin pawlpi thukham khempeuh muhdah man hi loin gupkhiat nop man hi zaw hi. A khialpa a khialhna limtakin telsakin, tua hileh a khialhna kiphawk thei zaw ding, tua hileh maw aman a tawpnate gupna ngah thei zaw ding hi ci ahi ve. I pawl sunga senso i piak khawng, disfellowship i piak khawngte maw, i muhdah etsan man hi lo. Disfellowship ahi hang a kisang kik thei, senso ahih leh a kisang kik thei, ahi hang disfellowship ahih leh, tui disfellowship cih cianga, pawl pana hawlkhia cih pen a kisan kik ding ciang Bible study pia kik, a gentehna in sawma khat khawng a pia lote bang, sawma khat a thupina le Pasian a ahih ziate hoihtaka doctrine te a tel loh man uh hi na tate, Bible study pia kik a tuiphum kik theih ci ni maw. In tua teng ci ni na, Monday, Tuesday ni ciang en sin ni aw. Tuesday ni ah, buaina khempeuh koici banga solve ding, koici banga phisian ding i hi hiam cih Korintu masa lian 6 a neu 1 ah en le hang. Mi khat peuh maw, a lawmte tungah lungkim lohna, hehna a neih leh, tua bang mite hi thukhenna, Topa mite mai-ah thukhenna kinei ding hi cih na gen hi in Paul in. Paul in a genna ah Korintu pawlpite buaina a gen khit ciang bang tawh zom hiam cih leh, note lakah kitotna a om ciangin bang hangin lawkite thu kikhensak zawzen na hi uh hiam ci. Hih lai-ah, ei Seven Day te tu laitak Seven Day tawh kituak mahmah maw. A kituak cih bek hi mawk loin vantung tung ding ta i hih manin, nunga i lesson ah zong, unity in Christ in Jesu i bat ding kisam. Jesu i bat kei leh gupna ngah lo ding cih tawh kizui in vantung nai ta i hih manin i pawl sunga buainate koici hepkhiat ding i hi hiam. A taktakin hih lai-ah Korintu masa a lian 6 a neu 1 pan 6 te ah amau zong buaina a neihte, amau le amau phisian loin lawkite kumpi khawngah kitai zawzen maw, tun Seven Day bang a beisa hunin, i Kawlgam ah mission le conference ci mawkin zum kitai ngiatngiat, sum a loma bei ngiatngiat, sum tampi tak bei maw. In tuate no hih takah bang na ci hiam cih leh a genna Paul in amaute a khialhna bulpi panin longkhia nuam hi bang ahi hiam. A taktakah tua bang mite, bang hanga, lawkite zawzen thu dong uh hiam cih, Paul i lungkhamna hi. Nang le kei in pen mihingte thu khen ding hi zaw lo maw, ei mihingte gen loh vantung mite thu khen ding hi lo i hiam ci ahi ve. Bang hangin a khialtang zaw loin supna thuak zaw lo na hi uh hiam ci zen ahi ve, a neu 7na maw. In kiniamkhiat ding hong kal ahi ve, a taka kizawhthawh bawlin kitungnun tuh in, kumpi zum khawngah kitai in sum golhguk tampi pia in tuate maw vantungah kiciamteh ding, vantungah, kithei mahmah, ei leitungah i theih loh hang maw. Bang hangin kiniamkhiat zaw lo, bang hanga mawh tangsuk lel lo, kei khialhna hi bang hangin ci lo. Na tua ci thadah uh, sanggam khat le khat nangawn ahi lopi in kibawlin na neihsa uh, na kisutta zen uh hi ci maw. Paul in na sa mahmah ei ve Korintu khuate. Tua bangmah in tu laitak i pawlpi zong tua bang lian ahihna maw, khatna pen tua. A nihna ah tua bang a, khat le khat a kikhiatna uh zong guallelhna khat hi. A taktaka John Huss khawng, RC te in, Pope te in a hal laitakin Hal tum mah e, a hang a zo hi loin a lelhna hi, ai ve. Hia lai-ah zong tua banga zum khawng, zum kong mang konga na kikhiat zen uh a khete maw, a lel cihna hi, guallelhna hi. In a thumna ah mi siangthote in leitung mite thu khen ding hi lo i hiam? Leitung mite thu bek hi lo maw, vantung mite thu nangawn khen ding hi lo i hiam ci ai ve. In Korintu masa lian 13 sungah i maw hong uh kumpite thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Pasian in ukna pia kei leh tua pen uk zo lo ding hi ci ai ve. Pasian thu tawh a kilehbulh masiah i nu i pa thu mang ding a, Pasian thu tawh a kilehbulh kei nak leh kumpi thu zong mang ding hi. Gentehna in hi America bangah stop sign khawngah kumpite in khawl ding hong ci hi. I khawl loh pen a hoih lohna mahmah hi, buaina hi. Tua mana hi Korintu masa lian 1 a neu 13 a neu 1 pana a cihna ah, khatvei ni ciangin kumpite in tua bangmah in na Lai Siangtho sungah na Pasian un tua ci hi lo hiam hong ci ding uh in, a Sunday tan nading i tan nop loh takte hi tawh hong man ding uh ahi hang, Pasian deihna tawh a kilehbulhte ah mang un cihna hi lo a, Pasian deihna tawh a kibang a kituakte ah hong uk makaite, pawlpi upate thu, i hausate thu, i makaite thu, kumpite thu man ding hi. Ahi hangin Pasian deihna tawh a kilehbulh le bel man ding hi lo hi. In a banah Tuesday ni en sin aw, how to avoid sin in the church. Hi pawl sunga, biakbuk sunga, biakinn sunga, i pawlpi sunga mawhnate bangci pelh hoih pen hiam cih ai ve. Hih pelh bangci pelh hoih hiam cih tawh kisai in ah, Joseph tangthu a hoih pen pelh, mawhna pen, zehna pen i pelh theih dingte pelh a hoih pen a, i pelh theih loh dingte zong Topa in na sawhtak nang uh lampi kong honsak hi ci ai ve. Tua manin i pumpi pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi hi cih hi takah limtakin hong gen in, Korintu masa lian 6 a neu 19. Nang na pumpi pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi cih thei lo, thei hi lo na hi hiam? Thei lo na hi hiam? Na pumpi nang a hi lo a man tawh kilei zo hi, kilei zo hi ci ai ve. Tua banga a gen khit ciangin, Paul in ah, hih bang hanga innkuan sung buaina pen, nu le pa buaina pen bang hanga hong om hiam ci-in hong gen ai ve. Hong genna ah Khristiante pen mi siangtho hi ci ai ve. In Korintu masa lian 6 a neu 11 ah mawhna nei lo cihna hi. Tua pen Khristiante nuntak dan ding hi. Ahi hangin mi pawlkhat in, mawhmaisakna ka hi, nei khin ka hih manin ka ut bangin ka gamta thei hi ci uh hi. Tua bel, i bilin zong za cinin maw, gupkhiatna ka ngah ta, gupna ka ngah ta, mawh thei nawn kei ning, piangthakte hong lan lai bang numei khat tungah ka bawh laitakin Topa Jesu hong pai le gupna ngah ning ci ngam uh in, tuate pawl pen a lauhuai mahmah ahihna Paul gen nop thu in tua bang khempeuhte hi loin maw, tua bang, ut banga i gamtat theih hangin a hoih lo bangmah i sem kei ding hi. I conscience in a siapha tel ahih mana tua banga i ut banga gamtat ding ahi het lohna, Pasian in a siapha hong telsakin a siate hih het loh dinga hong deih in, ahi hangin Pasian in a hoih sem dingin nang le kei hong deih hi cih Korintu masa lian 6 a neu 12 pan 13 ah limtakin gen maw. Tua mana i pumpi in Khazih tenna biakinn hi cih khiatna in bang a hiam? Na ut bangin gamta kei o, na ut bang ne kei o, na ut bang dawn kei o, na ut bang pau kei o cihna hi. Nang a hi kei, nang Pasian min phatin hong piangsak pa phatin ci-a hong hilh nopna hi. Tua ahih leh numei kizuakte tawh nuamtaka a omkhop ding ahi hiam? Ut banga gamta thei, ut banga hotkhiatna sa, gupkhiat sa, tatkhiat sa i hih leh ut banga gamta thei a cih teh, tua banga numei hoih lote khong tawh omkhawm theih ding, guktat a phal, zawlphuah a phal cihna ahi hiam ci Korin thum masa lian 6 a neu 15 hi het lo hi. A tawpna hih thu tawh kisai-in Pasian hong deihsak bang hi ding, tua leh i pumpi Pasian biakinnpi hi a, ei a hi lo Pasian neihsa ahi hi ci khin ahih teh, tua in bang khiatna nei hi ding hiam? Korin thum masa lian 6 a neu 19, Pasian in a Tapa a sisan tawh hong lei khitsa hi a, ei in i pumpi le i kha tawh Topa i phat ding, Topa deih hi zaw hi. In tua manin hih takah Pasian phal nu le pa mawhna ci-in, Pasian a siangtho kitena nu le pa ahi khinte Pasian phal hi a, tua pen nu le pa omkhopna pen Pasian phal, Pasian gen, Pasian gel hi ci Korin thum masa lian 7 a neu 2 ah. Ahi hangin note siatna na kiphasak, na kisial ta zen uh hi. In a taktakin mi khempeuh in ama zi bek zi in nei hen la, numei khempeuh in ama pasal bek pasal in nei hen. Tua pen Paul uh gen maw, Pasian deih hi cih thu hi. Paul in bang hangin Korintu pawlpite kiangah pasal in zi neih loh ding a hoih pen hi ci ai ding. Zi neih pasal neih a kham ai dia hi het lo. Hi het lo in ahi hanga, amah kei banga na om theih uh leh hoih pen, tangzai pen, suakta pen, Pasian na kisem thei pen a ci hi. Nupate in Pasian hong gelsak mah bangin na zi na pasal uh tawh nuamsa un a cih bang a gen nopna hiam ci. Nungak tangvalte ahih leh, Joseph mah bangin ah citak a om ding Pasian in deih a, nupa ahih teh, midang tawh hi loin a zi le a pasal tungah lungnuam taka a om ding uh Pasian deih hi ci ai ve. Nupate in mawhna a bawl loh nadingun, na nupa hihna uh lungkim takin zangin, kinial kei un a cih pen bang a cih nopna hi ding hiam? Mi pawlkhatte i nupa kal lem lo khawngte, lungleng thei in siatna bawl thei ahih mana, tua takah Pasian in tua pen phal lo. Nupa kiten ding pen Pasian in Eden huan sungah a bawlsa ahih manin phal hi. Ahi hangin mawhna bawl ding pen Pasian deih hi lo hi. Dawimangpa in Pasian piak thupha pen a sia lam vive in zanga, a uang lua in zanga, nupate kiten pen Pasian gawm hi a, pung unla tampi ta tampi nei un, leitung dim un a cih pen dawimangpa in siatna in zangin, gualnopna in zangin, Pasian langdona in zang cih thu hi. Bang hangin Paul in kitenpih nei nai lote le meigongte kiangah kei bangin om un ci hi ding hiam? Tua banga a omte in maw ciangtan om loin Pasian na sem thei zaw uh hi ci ai ve. In a taktaka tua bang, Pasian deihna lian pen nupa hi ding deih in, ahi hanga nupa ahi lote, meigong na hih leh zong siangtho a na om pen a tanggawlte in Pasian na thei zaw hi. Pumpi ki-uk zo lo dingte in nei le hoih hi ci maw. In tua a zi neih pasal neih a kham hi lo, ahi hanga siatna bawl ding pen Pasian in phal lo hi cih thu hi. Tua manin, hih takah i theih dingah, senah, Pasian in kitenna a kham hi lo, innkuan sunga mawhna in pawlpi loh ahih manin maw, Tua manin Pasian in tua mawhna i bawl ding a na deih lo na hi hi. Tua manin innkuan sunga i nuntakna in tate i hilh zawh kei le zong, pawl sungah lawh i nuntakna, i inn sunga nuntakna in mi tampi tak lawh ahih manin i nuntakna inn sung pana kipat ding deihna hi. Tua manin inn pawl sunga mawhna a om khempeuh a tamzaw inn sung pan kipan hi, cih thu hi. Tua manin tua i lesson a za a ngai te in ah hehpihna tawh na hawmkhiatsak un la, mi khatpeuh in gupna a ngah lohna ahih leh thupha bawlna hi in, Topa thupha hi. A za a ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen. Mai Sabbath ciang kimu kik ni aw.